kuna ma tegelen eks ju nende ellu astunud noortega, ma olen ise nagu mitmes kohas käinud seal toidupanga toimetamiste juures ja mul on nagu mitmed noored, kes on lastekodust ellu astunud ja on toidupanga tegemiste juures, et siis kui just Tartus siin mingi paar kuud, ma arvan mingi kuu aega tagasi umbes, meil üks tugisik ütles, et ta käis seal, läks sinna toidupanga järjekorda, sest et ta on tugisik ühele noorele emale, kes just oli sünnitanud ja ta ütles, et tõesti, sa seisad seal eks ju väljas ja sa vaatad neid inimesi ja siis, et milline on see kontingent, kes tuleb sinna, eks ju, et umbes mulle ei kõlba see asi, mulle ei kõlba see asi, et noh, inimesed on väga valivad, et ega ka seal toidupanga juures, see on lihtsalt nagu, seal on kindlasti väga suur hulk neid inimesi, kes tõesti vajavad seda abi, aga seal on kindlasti ka palju neid inimesi, kes lihtsalt ei viitsigi midagi muud teha, et nende jaoks on see kerge miis, samamoodi kui me võtame, et ükskõik, me võtame kas või ametnikud, meil on ametnikud, kes teevad oma tööd väga hästi, nad on väga pühendunud, meil on üks osa ametnike, kes lihtsalt kõlgutavad jalga ja istuvad oma aega surnuks, eks, sest et tööl peab käima ja samamoodi siis on meil siis üks osa ametnike, kes on lihtsalt kuskil selle kahe vahe peal, et ja ma arvan, noh, nii on igal pool, et igas sektoris on see, et ja aga... See on ikkagi inimesest kinni, mina ütleks samamoodi sinu küsimuse peale, et kuhu me kaikaid loobime, et mina ikkagi ütlen, et ise endale. Ja kõigepealt vaatame ennast, sest me, mida, küsimus on, mida mina saan teha. Ükskõik oma elus, oma kodus ja ma ütlen raudselt kõik ka meie, me saame rohkem teha, kui me teeme. Eks siis rohkem märgata alati saab. Ühe taskurätiku saab alati rohkem anda. Ja ka see, et mida mina saan teha ja see, mida ma olen teinud selleks. Et see on see, et väga lihtne on see, et rääkida, et oh, et meil riigis asjad ei liigu ja kõik on nagu jama, raha ei ole ja nii edasi, eks ju. Aga see on see, et mida mina olen selleks teinud, et asi paremaks muutuks. No väga lihtne on kogu aeg käid möödud, kes kommipaberitsid üles ei korja. No ma ei saa aru, järgmine päev tuled, kes selle kommipaberisin ikka veel ei ole ära korjatud. No ta üles siis, no väga lihtne näide. Lihtne. Küsimus Meelisele. Palju räägitakse ema tähtsusest lapseelus, kui tähtis on isa roll lapseelus? Ma töötan ise noortega, kes on vanuses 16 ja vanemad juba viimased 6 aastat ja üldse tegelikult ju mehi kogu sotsiaalsüsteemis, ka haridussüsteemis on väga vähe ja ikkagi poiss, noh, samamoodi kui ka tüdruk, eks ju, vajab ikkagi ka sellist mingit mehelikku eeskuju, sest et, noh, ikkagi jällegi see, et naine ikkagi ta ei saa asendada meest. Et loomulikult ema on väga tähtis kasvatusprotsessis, aga isa on ka väga oluline. Ja see ongi see, et meil ikkagi Eestis on minnakse just nimelt see, et võibolla sellest kergema vastupanu teed mööda, et väga kergekäeliselt minnakse ka lahku, kuigi ma võin küll vist öelda, et mulle tundub, et tänased noored, kellel on juba lapsed, pingutavad pisut enam, sest sellest räägitakse seda võibolla pisut ka rohkem, et kuivõrd oluline on ikkagi see, et lapsel oleks mõlemad vanemad. Nõnda, aga rääkides nendest mõlemast vanemast, et paraku me reaalsuses näeme ikkagi, et tihti peale ei ole, eks ju. Aga on ka teine pool küsimuses, et kas teil on lapsi või kas plaanite lapsendada? Meelisel on see küsimus. Aga mulle? Sulle. Mul bioloogilisi lapsi ei ole. Aga mul on, mõtlen alati, et mul on minu lapsed, kes on kasvanud või kasvavad siis noortekodus, et nad on minu jaoks väga tähtsad inimesed ja ma nimetan neid nagu just kui oma lasteks, et selles mõttes, kui ma käin tihti ka või vahel lastevanemate koosolekul ja noh, ma olen ise 30 aastane, ütleme, et kui ma alustasin 5 aastat tagasi tööga, et 25-sena käisin ma 20-aastase poisi lastevanemate koosolekul, et siis... Isa tuli. Et siis seal on nagu selline väike vastuolu, aga või siis kui ühe noorele siis õpetaja ütles, et näed, et su isa elistas jälle, eks? Et mul ei ole bioloogilisi lapsi, aga mul on teised lapsed.
ja mul on kogu Eesti lapsed, kes on vanemliku hooli. Sama peale, et kui ma eriti enne veel, kui ma olin selles lihtsalt vabatahtlikuna heategevus töös, siis kui küsiti, et palju sul lapsi on, siis minu vastus oli väga keeruline valem. 2 + 2 + 2 + 1200. Ja siis ma pidin hakkama seda lahti seletama. Ja seletasin. Ja keegi ei saanud jah tõesti sellest aru, aga ma olen üsna mitmes esitluses panud pealkirjaks sellises selle teemalises, et kelle laps ta on. Kui me räägime lapsest lastekodus, siis ongi, et kelle laps ta on. Kui vastus on riigi laps, siis minu järgmine küsimus on, kes see riik on? Kas ta tõmbab lapsele teki peal õhtul? Ja nii edasi. Et see on meie, ta on meie laps, meie kõigi laps. Ja kui sa küsisid, et või lugeja või kuule vaatana, küsis, et kas mul on plaan lapsendada, siis ma ei oska seda öelda. Mul ei ole hetkel sellist plaani. Ma leian, et tegutsedes ise täna selles MTÜ töös ja MTÜ tegevuste juhtimises, et ma leian, et minust on oluliselt suuremat kasu aidates kogu asendushoolduse olevaid noori, kui see, et ma võtan selle ühe lapse. Ja mina veel kahe sõna kommenteeriks, et Eesti ühiskond teab seda sõna lapsendamine kõige rohkem, aga nii palju mitmeid teisi vorme on, kuidas lastad aidata perekonnas kasvades ja seda me tutvustame ka sellel üritust. Ma just vaatsin, et meil on ka selline plakat täna kaasas, laps vajab perekonda. Näid on siia vist on näitama. Mis üritusega on siis tegu? Ma vaatan, üritus toimub 2. juunil sellel aastal ja Paides. Et mis üritusega siis täpsemalt tegu on? See toimub meil 2. korda ja sellel aastal on meil 5 toredat korraldajat, kellest siis on juriidiline vorm MTÜ-d. On MTÜ oma pere, MTÜ igale lapsele pere, siis on Lions Eesti, SEB Heategevusfond ja loomulikult Paide linn, kus see kõik toimub. Ja ürituse idee ongi selles, et me, see on ka seal kirjas, et me tegelikult tahame tõstatada seda. Kui me rääkisime nüüd riigi rollist ja et kas nad saavad aru, kas tulevad õla alla panna, et me peame tervel ühiskonnale teavitama seda, et iga laps vajab perekonda, iga laps väärib perekonda. Ja ta on küll selline tore perepäev, mis on tervele perele kõikidele, kõik osalevad teemad seal, kontsertid, pannkoogid, supid, üritused on tasuta. Et kõik pered saaksid tulla. Me oleme saanud väga vahvaid toetajaid sinna taha. Ja aga enne seda, see päev algab sellise vahva avamise ja toetuskõnniga. Et noh, mõnikord ja mõned inimesed jooksevad maratoni mingi asja nimel ja mõned sõidavad ja mõned hüppavad alange varjuga. Meie tahaks nagu kõik koos kõndida. Lihtsalt selle nimel toetada, et iga laps vajab perekonda. Ja siis sellega, mina kutsun üles, et võtke pered kaasa, võtke firmad. Pange, firmadel on väga hea reklaamid. Pange oma firma, särgid selga ja tulge näidake, et näiteks meie firma, võt, filmimees tuleb, paneb rinna peal sildi filmimees ja ütlevad, et filmimees toetab seda väärtust, et laps vajab perekonda. Sellised firmad vist ei tasu tulla, kus on selle peal, et tule Soome tööle. No see oli jah, see on mingisugust selg. Aga igal juhul jah, neid on, meil on üleval infot igal pool, kontserti tuleb andma Luisa Värk koos oma ja Jaalen Vesiko oma seltskonnaga. Seal on igasugused murumängud, patuudid ja näomaalingud, patsid. Ma ei suudagi kõik ette lukata. Siin tundub päris uhke variant olevat tõesti, et kõik perekonnad, kes te vähegi tahate ühest toredast päevast osa võtta, et põnevuste avastamisrõõmu jagub kõigile. Kogu päev on avatud patuudid, lõvi, leo ja nuplu osavusmängud. Lennusadame ekspositsioonid, seiklusrada, ronimissein, murumängud, näomaalingud, patsid, viite asjade ja raamatu turg, mänguväljak ja pannkoogi ala. Kohal on ka motomehed oma mootorratastega. Uskumatu, aga tegelikult on tõesti päris tore päev tundub tulevat, et alates siis sellest kõndimisest ja päris suur ja tulge ja toetame seda, et see on just see ka koostöömoment. Selle taga on ilus eesmärk, ilus pidu, et aga kas on, mis osa sellest siis tegelikult peaks teadvustama seda teie seda missiooni või teie seda tunnet? No ainu üks juba see pealkiri, laps vajab perekonda. Eks see, kui see hakkab kummitama meil kõigil siin kusagil ajukäärudes, et laps vajab perekonda, siis kui me näeme tänaval mingit või oma naabruses mingit hoolitsuseta jäänud last, siis me mõtleme, et kus ta perekond on. Ja loomulikult meil saab seal olema üleval ka infotelgid saavad, kus siis organisatsioonid need
eriti need MTÜ-d tutvustavad oma tegevust ja igale huvilisele saame rääkida nendest võimalustest aidata lapsi, kes on jäänud ilma perekonnata. Ja võib-olla täpsustuseks sellel, et laps vajab perekonda, et see ei ole ainult see, et nüüd see vanemliku hoolitsuseta laps, vaid et ka see laps, kes elab oma ema-isaga kodus koos, aga kui ema-isa tõmblevad ringi oma töö ja ma ei tea mingi muu asjadega, et siis et tihti kiputakse ära unustama, et ka kodus on, et mul ka kodus on see armas inimene, kes vajab samamoodi perekonda. Et tihti mulle tundub, et tänapäeva ühiskonnas väga palju tõmmeldakse selle nimel, et saada uhkemaid, ma ei tea, maju, autosid, riideid, mida iganes. See ja kiputakse nagu ära unustama või ka see, et ma töötan selle nimel, mul on mitu töökohta selleks, et võimaldada oma lapsele kõike. Aga see ongi see, et mida laps siis vajab. Laps vajabki just nimelt seda lähedast inimest. Ja siis meie sõnum ongi sellel mitmel sambal püsib tegelikult. Ma ütlen, et ei ole ju meie eesmärk kõikidele lastele leida uued perekonnad. Lapsel on ikka oma perekond vaja. Ja et esimene sammas ehk plaan A ongi see, et märka oma perekonda, et see laps jääks perekonda. Siis edasi järgmine märka naabri perekonda. Elu algab taskurätikust. Kolmas samm juba, siis edasi läheb, et kui mul on nagu need asjad ära märgatud, oma pere ja kõrval veel naabripere, ja kui mul siis veel ruumi kuskil on, südames, kodus, hinges, kõiges, et siis mõtlema hakata, aga äkki saaks ma veel kedagi aidata. Ja loomulikult kõige taga tipuks see, et kui need noored ikkagi ellu astuvad, siis on neile toetust vaja.